saboh rumoh, trok keunan geukalon lah sidroe ureueng inong teungoh geuék. Nyang perempuan tersebut ban geuwoe jak mukat. Han ék lé neuwoe rumoh, neuéh lah inan. Lalu keluarlah Abu Syamah dalam keadaan mabuk dengan tidak sadar, lalu melakukanlah hal-hal yang dilarang oleh Allah. Lalu orang tersebut dia mengadu kepada Sayyidina Umar. Singkat cerita, dengan merasa menyesal Sayyidina Umar geubilah jeulamé kepada yaitu ureueng inong nyan, dan dalam riwayat 30 dirham neujok sebagai jeulamé nyang ka dipeureuloh lé aneuk. Lalu setelah itu, dengan penuh ketaatan kepada Allah, Umar neumeurumpok ngon Abu Syamah. "Benarkah yang engkau lakukan ini?" Alhasil, kesimpulan Abu Teungku sekalian, neujilidlah Abu Syamah sampai 100 kali. Tidak ada, sampai beliau kembali kepada Allah. Setelah itu, Sayyidina Umar neumeulumpoe, Abu Syamah ada di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Rasulullah. Berarti Abu Syamah nyoe ka neuteurimong taubat atas, yaitu apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Maka neupeugah dalam saboh riwayat nyang diriwayatkan dari Ahmad, Abu Daud, Imam Tirmizi, Imam Nasai, dan Ibnu Majah. Nyang neucok hadis nyoe daripada Ibnu Umar, tiap-tiap yang memabukkan adalah arak. Apa saja yang memabukkan nyan arak mandum. Peue mantong, apapun bentuknya. Ateueh nama dapat menghilangkan akal, baik secara langsung atau secara perlahan-lahan, nyan mandum-mandum arak. Dan tiap-tiap yang memabukkan itu haram dan bernajis. Ateueh nama yang memabukkan Abu, nyan mandum arak. Maka bèk peugah khamar minuman mantong. Apa saja yang memabukkan, nyan mandum arak. Dan setiap arak itu adalah hukumnya haram. Pemerintah peugah alkohol. Maka alkohol meunajih, Abu. Na ureueng kheun bak lôn manoe, "Hai, meunyoe na minyeuk wangi nyang meualkohol, hanjeuet boh." Hana teuboh, hana lôn jak seumayang. Hana masalah. Kan hana masalah, hana lôn jak seumayang. Na teuingat na Abu huköm fikih. Lôn teuingat that. Manoe junub tidak, mandi junub tidak wajib segera apabila tidak berpapasan dengan kewajiban. Hai, meuseu meujunub di poh 12 malam. Na wajib jak manoe aju. Tapi pada saat seseorang itu berlumuran dengan najis, maka dia wajib segera mandi. Meunyoe ureueng nyan meulabok ngon najis, wajib segera jak. Di na ureueng kheun manoe, "Teungku, nyan bak minyeuk wangi lôn nyan, beu agai, apa nama peugah, beu agai alkohol." Jeuet, Abu. Sedikit dan besarnya alkohol itu tetap bernajis. Hai beu, Teungku, bak minyeuk wangi, adak beu pih. Contoh saya peugah. Atas nama yang sudah itu kategori kepada alkohol. Meunyoe ka tapeugah nyan alkohol, alkohol. Sebab dari proses pembuatan alkohol, na yang 100% itu murni alkohol. Ada yang 75% alkohol, 25 iya. Itu kedua-duanya memabukkan. Yang 50-50 hana memabukkan. Berarti tidak bernajis. Yang 75%, yang 100%, tacok lam beu, taboh lam minyeuk wangi. Taboh lam minyeuk wangi. Na ingat huköm, Abu, nyoe contoh ie nyoe. Rhot air dijak beu, air yang tidak sampai kepada dua kulah. Ini kalau air. Tapi kalau benda maek, benda cair, apapun dia. Apakah satu kulah masjid, macam minyeuk makan, na minyeuk makan lhèe boh droe, rhot beu air dijak u dalam, meunajis mandum. Ha, maka bèk peugah-peugah hai nyan beu agai beu alkohol kan hana meunajis. Segala sesuatu yang itu sudah kategori kepada alkohol, tupèh bak pakaian tu, maka dia bernajis. Meunyoe bernajis, berarti nyan payah tahrah sebagaimana ketentuan. Maka bèk demikianlah minyeuk wangi lôn bloe nyoe, beu agai beu alkohol iboh dalam. Unsur alkohol itu, nyan beu nyan tu, meunajislah minyak yang kita pakai tersebut. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, nyan maka neupeugah nyang bahwa tiap yang memabukkan adalah arak dan tiap-tiap yang memabukkan mandum-mandum hareuem, Teungku sekalian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam hadis yang lain neupeugah, "Fa in mata wa hiya fi batnihi, mata maitatu jahiliyah." Sibarang gasoe maté nyang dalam pruet jih na arak, maka dia mati sebagaimana matinya orang jahiliyah. Dalam hadis yang lain, "Asy-syaribul khamri yal'anu." Ureuëng nyang jieb khamar geulaknat lé Allah. Kata-kata laknat, Abu, nan do'oh mi kata-kata laknat. Inoe surah tameulian. Sidroe ureuëng agam geumeulian ngon ureuëng inong. Nyang bahwa nyoe aneuëk nyoe kon aneuëk lôn, nyan ka geumeulian. Yang terakhir, ucapan yang terakhir geunaseuhat ilée lé hakim, "Hai bék ilée takheun laknat." Tapi pike-pike lé babeh, kata-kata laknat itu cukup, cukup bahaya. Maka kata-kata Allah, kata-kata ayat Allah, kata-kata dengan la'ana, nyoe cukup suatu kata-kata. Hana kata-kata yang lain yang di atas itu melebihi daripada marah Allah, kata-kata laknat. Maka neupeugah inoe, "Asy-syaribul khamri," ureuëng nyang jieb khamar geulaknat lé Allah. Ureuëng nyang jieb saboh, nyang piep saboh, piep ganja, itu semua dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu, Umi, Teungku sekalian, beuneuteupeu reuloh kerajaan Majapahit jameun setelah masuknya orang-orang penjajahan ke negeri Indonesia, yang ke Majapahit watée nyan, pertama sekali disodorkan candu, candu lé, candu. Ibi lé kepada pemuda-pemuda mandum candu. Lé nyan meumabok tu ubena pemuda. Bagaimana runtuhnya kerajaan Sriwijaya? Reuloh kerajaan Sriwijaya juga itu pertama sekali masuk oleh orang para penjajah-penjajah adalah dengan ibi candu. Ibi candu. Mabuklah, terjadilah di sana, "Innama yuridu syaitan ay yuqi'a bainakum adawah wal baghdha." Lheueh nyan, setelah itulah kesempatan syaitan untuk menjadikan di antara kamu sekalian adawah wal baghdha, musuh-musuh dan marah-marah akibat daripada khamar tersebut, akibat dari candu tersebut, akibat daripada sesuatu yang memabukkan tersebut. Ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Ini orang-orang luar target untuk Indonesia adalah kiban cara Indonesia nyoe beureuloh adalah satu-satunya dengan yang memabukkan. Maka umi ni jaga aneuk. Setelah itu, maka neukheun meunoe nyang bahwa khamar nyoe mak daripada dosa. Setelah itu terjadilah perkara-perkara yang lain. Inan terjadi zina. Bagaimana seorang Bani Israel abid pada masa dahulu, lheueh geujieb khamar, geumeuzina dan membunuh. Bagaimana Syekh Bal'am, seorang yang taat kepada Allah, lheueh neujieb khamar, berzina, dan dia melakukan pembunuhan. Meunan cit aneuk droeneuh mi, lheueh ka jiteumé rasa, apakah itu berupa lheueh jieb lem cap kaméng umpamanya. Lheueh yolah ata favorit nyan, trok inan inoe yolah, ilawok ngon Ajinomoto dan lain sebagainya. Ihup, iboh minyeuk bensin di dalam. Ihup, itu juga sejenis daripada sesuatu yang memabukkan. Setelah itu apa yang terjadi, Umi? Itu yang terjadi. Mandum-mandum adalah akibat daripada dia melakukan perkara yang demikian. Inoe hana meurumpok nyang mangat, nyang muhai, dicok nyang ata nyang mungkin, nyang penting dia memuaskan nafsunya. Kemudian lahé teupeu laén. Ada terjadi perzinaan, na padub-padub boh lom nyang geulaknat lé Allah. Toh di antaranya nyang geulaknat lé Allah, yaitu yang akibat daripada melakukan perbuatan zina, yaitu yang pertama, orang yang menyetubuhi laki-laki dengan laki-laki. Nyan, Abu. Nyan juga kata-kata laknat Allah di sinan. Ureuëng agam ngon ureuëng agam. Nyoe, Abu, nyoe akan dibentuk, akan dibentuk ukeue yang disebut dengan LGBT. Nyoe bék bré, Abu. Bék nipike nyoe ukeue nyoe hana treb lé, 2019 ka na pemilihan lom. Neuingat, Abu, ayat Allah dalam surah An-Nisa, "Wahai Muhammad, apakah engkau tidak melihat kepada orang-orang yang orang tersebut sudah diberikan bahagian daripada kekuasaan, namun kekuasaan itu tidak bisa memberi manfaat untuk umatnya, untuk orang-orang bawahannya?" Ingat ayat Allah. Nyoe meunyoe ukeue Abu salah piléh. Salah neupiléh. Karena ka péng ijok, lumpue ka ibi kemewahan, lalu umat Muhammad ada piléh laén bitan. Tacok laju hidayah ureuëng galak, yang penting na péng. Kupreh bak droe kupitan. Kupreh kota Lhokseumawe pitan péng lé. Meunan lom takot. Oh, nyang penting na péng. Na breueh saboh sak, teungoh hana meurumpok lé. Abu Teungku sekalian, sigoe neucok tabang nyan, maka 5 tahun igob ipeugét peraturan idéh. Igob ipeugét undang-undang idéh. Igob ka ramé idéh. Lalu dia membentuk satu undang-undang. Sehingga apa yang dia peugét? Ini peugét undang-undang LGBT nyan peugét yue. Enggak. Nah, neutu'oh Abu agam ngon agam. Nyan tapeugah nyoe meu'ah Abu di mimbar masjid meunibék lagée nyan tapeugah haba. Jameun baroe jih watée masa Nabi Lut neubeuôt bumoe neuleungkop, dihujani oleh batu. Begitulah marah Allah, laknat Allah kepada laki-laki sesama lelaki. Inong ngon inong. Laknat Allah, Abu, disebut dalam hadis Rasulullah, laknat Allah kepada lelaki yang datang kepada lelaki. Meunyoe tapeugah haba gata, Abu, bui agam ngon bui agam hai tem. Asèe agam ngon asèe agam hai tem. Ci neukalon kaméng agam ngon kaméng agam na mi? Hana. Tapi pakon di ureuëng-ureuëng aja nyan ka na agam ngon agam. Nyoe meunyoe Abu Teungku sekalian, bék neupiké droeneuh kiban, seandai jih droeneuh sabab eunteuk óh watée ukeue nyoe hana neukalon deungon niat untuk agama Allah Subhanahu wa Taala, tidak akan mustahil itu sudah terwujud. Sebab nyan ka lheueh meutuléh, tinggai diresmikan sagai. Bit, óh watée tapiké pungo. Itu salah satu yang dilaknat oleh Allah, yaitu lelaki sesama lelaki. Kemudian, yaitu seorang lelaki menyetubuhi istrinya bukan pada tempatnya, melalui duburnya. Itu laknat Allah. Ureuëng agam geusetubuhi peurumoh geuh melalui duburnya. Itu laknat Allah. Kemudian, yaitu orang yang menyetubuhi binatang. Itu dalam kategori kata-kata laknat Allah. Kemudian, orang yang menyetubuhi anaknya, orang yang menyetubuhi ibunya, itu laknat Allah. Kemudian orang yang berzina ngon ureuëng nyang saboh gampông tinggai gobnyan, itu termasuk orang yang kena laknat Allah. Kata-kata laknat Abu nyan bahaya. Man Teungku bék muphom tu, meunyoe di luwa gampông jeuet. Kon. Nah, apa payah tapulang apa na geupeugah Teungku yang dilaknat oleh Allah berzina dengan orang yang di kampung. Berarti di luar kampung, oh, hana peue-peue ka meunan. Berarti ada dosa yang sangat berat juga dia melakukan perzinahan dengan orang yang sekampung. Kemudian orang yang mengeluarkan sperma dengan tangannya, nauzubillah, itu juga salah satu laknat Allah Subhanahu wa Taala. Abu Teungku sekalian, inilah semuanya kepada akibat daripada perbuatan syaitan yang kita lakukan. Abu Teungku sekalian, mudah-mudahan apa yang ulôn sampaikan nyoe hendaklah menjadi mau'izah, menjadi pelajaran. Abu, ureuëng yang melakukan yang demikian, ureuëng yang tujuh macam nyoe, walaupun dia mandi dengan air laut sekalipun, yang namun di hari akhirat nanti tetap nampak bekas junubnya tidak bersih. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, juga Abu, inoe mantong yang dapat ulôn sampaikan, Abu, Umi yang terakhir sebagai lôn, sangat juga berterima kasih kepada Al Khadim SMS. Meunoe ka geubeuntuk ata laén lom. Putra yang neupeugah, yaitu sumbangan membangun istana. Luar biasa. Abu, jinoe ada taeu bak Global TV, ihai ata Hary Tanoe, ihai ata awak Cina, ihai ata bantuan-bantuan gob. Ureuëng tanyoe teuh, teuh. Nah, Abu Teungku sekalian, organisasi-organisasi besar lagée NGO-NGO, nyan le para donatur-donatur. Bahkan sebahagian mengatakan yang bak para donatur Islam pun keunan jisumbang bak saboh lembaga besar nyan. Maka lé geutanyoe bukan ka geubeuntuk lé Al Khadim SMS, geupeugét saboh wadah untuk terkumpulnya dana-dana untuk geupeugét istana. Nyoe ureuëng nyang meurumpok rumoh teungoh bék neupeugah ka geupeugét rumoh sikhan, permanen di watée teplek buci geupeugah istana, bék meunan. Nyoe makna membangun istana dalam syurga. Abu Teungku sekalian, lôn teuingat that geukheun lé Ka'ab Al-Ahbar. Kiban geukheun lé Ka'ab Al-Ahbar, salah seorang ulama yang dia mengumpulkan empat kitab, salah satu isi kitab. Lôn, kata Allah, saya, wahai hamba-hambaku sekalian, tidak pernah menahan rezekimu. Lôn hantom pernah lôn theun-theun rezeki gata. Nyang hak gata tetap lôn jok. Tapi ingat dengan catatan, engkau tidak pernah menahan hak orang lain yang ada pada kamu. Allah akan neubri rezeki geutanyoe. Selama rezeki geutanyoe hantom pernah tateun untuk tapeu-utang Allah, tabantu di jalan Allah, tabantu fakir miskin dan lain sebagainya. Umi, teungku sekalian, nyang taba 'oh watèe tawoe bak kubu, pulang kubu, ija putéh ngon padub trép bapeuen. Bapeuen nyan pih hana trép, brôk aju. Mungkin ija putéh nyan trép aju bak itu. Namun nyang laén mandum hak milik orang, mandum tinggai dunia. Tapi apabila na sumbangan tanyoe beumasa neuduek jabatan, na roh neupeugöt rumoh gob saboh, walaupun rumoh nyan sederhana, na neupeugöt saboh kios, sehingga ureueng nyan geubi aneuk, aneuk nyan geubi lam pendidikan dari hasil pemberian droe, mengalir sedekah itu keu droe. Itreun seudeukah nyan. Na neubloe saboh becak keu ureueng fakir miskin nyang inoe han trép ka geutulak ngon becak wéng itangen nyan. Lalu setelah itu, dia menerima pemberian droe dari syiar muhibbah subuh. Luar biasa, Bu Teungku. Ingat geutanyoe, mamandum kon sidroe, kon ata Teungku Ali Basyah mantong, kon ata Al Khadim SMS mantong, kon ata gobnyan mantong, tapi mandum droeneuh Teungku, syiar muhibbah subuh. Nyoe ata ureueng seumayang-seumayang suboh. Ata ureueng peudong jamaah suboh nyang keuliling kota Lhokseumawe ka teudong saboh rumoh. Subhanallah. Geukheun sabe watèe geuseumayang cit deuh aju lam até geuh. Hana meucéh geukheun geuh di Nabi, "Ya Allah, ureueng-ureueng SMS nyan beujroh, beugöt, beubarakah, beuroh lam taat." Hana meucéh. Ngon lam até mantong pada saat geunikmati sebuah rumah hasil daripada SMS. Luar biasa, Umi. Lagèe ureueng chik meudoa keu aneuk. Hana meucéh geuleueng jaroe geuh. Apalagi geuleueng jaroe. Ngon niet geugöt mantong, maka doa itu terkabulkan untuknya. Mudah-mudahan Abu Teungku sekalian nyang neubeuntuk nyoe Abu, neubantu, neujok ata laén cit mandum tinggai dunia, nyang tinggai watèe neuwoe bak Allah, nyang keunyan Abu Teungku sekalian. Beuyakin Abu, hakul yakin adalah balasan Allah itu tetap ada. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.